El productor mexicano Memo del Bosque fue diagnosticado en 2017 con linfoma Hodgkin, un tipo de cáncer que afecta al sistema linfático. Durante 3 años recibió tratamientos intensivos tras presentar síntomas como mareos, cansancio extremo y dolor en las piernas. En 2020 logró superar la enfermedad y declaró que está completamente limpio, aunque debía mantenerse bajo vigilancia médica cada 6 meses. En fechas recientes, Memo sufrió una recaída que lo llevó al hospital por varios días. Lamentablemente, su estado de salud se agravió y falleció a los 64 años. En entrevistas, Memo compartió su experiencia detalladamente, revelando que llegó a tener más de 20 tumores detectados mediante estudios médicos. Su historia generó solidaridad entre colegas y seguidores, destacando su legado en la televisión con programas como El Calabozo y 100 mexicanos dijeron.